a ou le toe auaua le ivi matalililo pe talatala le laulu matalinii i sa ma faiga o le taeao ma le aso. E ta foi le liu ae popoe ina ne i le faalanua ni ao nai Uatoa, ona nape lea i tuafoe fulu faaite mafua o sa ma faiga. Ou te muai taia la le tavai e fai ma to'o, aua le seuga ifoifo i le Tuamasaga, ma ou faailo ai pito fanua o Fonofeala, aua o lele ua atoa usu taeao o Fuluula le Matoto. Ua matala foi le matagalu o tai o Atoa, ina ua sopolagi le fetu o le tapuitea i le soifua aemaise o lo tatou ola. E fai ai le leo faatauvaa ma afioga momoli o le tama o Sataulaga, le afioga Patele Molesi Thompson, le afioga i le Taitaifono ma lona laulau, faapea le paia maualuga i le Ekalesia Katoliko Iesu le Tupu i Siufaga Falelatai. Le paia lava lea i le afifio o le Toatolu ma Misa o le Laau na Fausia. O le paia foi lea o le aiga Tauaana ma lo latou tama, maliu mai Galuefa ma le Tula o Salogo, tagata o le vavau ma le mamalu ia Falelatai. E ofo alofa ma faatalofa ai i le faafofoga tapuai mai o le tama o le puleaga o Samoa Apia, lau Afioga Akiepikupo Mosese Vitolio Tui, le paia i Ositaulaga, le vasega o Tiakono faapea fesoasoani ma o latou faletua, aemaise o le lavaloa o le puleaga faa-Akiepikupo Samoa Apia. E faatalofa foi i le maimoa mai o tama o le atunuu, le afio ai o lau Afioga i le Ao Mamalu o le Malo, lau Afioga Tuiaana Tuimalealiifano Sualauvi II ma lou Masiofo. Afio le Afioga i le Alii Palemia ma lau Kapeneta, le paia o Faamasino ma le Ofisa o Faamasinoga, tainane tupu ma ee ma le loaloa o Samoa o lo o faafofoga ma maimoa mai. O Samoa ua uma ona vase le taufa e pei o le tala i le tao a le tufaeono. E le toe sagolegole aua ua malepe le laau nai matamata nonofo ae faasoa le i'a nai Atua. Le afifio ai o Tama ma o latou Aiga, Aiga foi ma o latou Tama, le usuga a Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. E faatalofa foi i aiga, uo ma e masani o lenei nuu ma lenei ekalesia, o lo o alaala ma papaaao i so o se tafa o lenei lalolagi. Faatalofa, talofa lava. Ae o le a pa tonu ia le male a le tautai e ala i lenei faamoemoe. O le upu moni, e le tulolo fua laau o le vao, e afua ona ua agi le matagi, ua le ma foi le mativa. Peitai, e manatu i le galuega a le Atua ina ia mapo ma faaatoatoa ona faaleleia. Ua matou talosagaina ai ma le loto maualalo sa outou fesoasoani e ala i la matou tausala online. O le a faataunuuina i le aso Faraile 28 o Aokuso 2026 i le itula e 3 seia oo i le afiafi. E afua ona toe taua lenei faamoemoe ona matauina i le maota tapuai i le Atua le tele o le aafiaga ona o fesuiaiga o le tau mai lea taimi i lea taimi, aemaise lava taimi o timuga ma matauina ai le tutulu o le malumalu. O lona falelogo foi e le o toe saogalemu, aua ua amata ona toulu ona sima, ma e ono aafia ai le soifua ma le ola. E oo foi i le fale o lo o faaaoga e le Ekalesia mo ni tapenaga ua le o toe malu pe a to timuga. O le upu moni, o le pou e avea ma papala tulou. O ananafi la e tapena ai le aso, o le aso foi e tapena ai a taeao, ina ia mapo le galuega ma malu ona maota e faanonomanu ai i le Atua. O le ala lea o le matou faaoloolomaau ma faatagisia ai e laulu se vaa ia goto i outou finagalo ina ia alofagia lenei faamoemoe. O le a lava le foai o le a e maau ai, matou te talisapaia ma le loto faafetai. O upu a le Tusi, e sili le manuia o le foai nai lo le na te talia. Ia faamanuia tele le Atua i fuafuaga ma lavasiga o le a feagai ai. Faamanuia le Atua, tofa soifua. Mavae o le nofo afia. Faatalofa atu i lau maimoa faafofoga i lenei itula o le aso o Faalavaau Taefu, Faumuina Tovio Taefu. Ia, o le tina o le aiga o Ana ia Taefu, ia ua faaauauina le tautua i le Ekalesia Iesu le Tupu i Siufaga i Falelatai. Ia sa amatalia e nai matua ma tuaa ua lagomau mai i tiasa ia Taefu Gali ia ma le tina ia Pelenatete. Ia o le faamoemoe o lenei Ekalesia i le tausala online, ia e sailia ai se fesoasoani aua le mauga o le Atua. Ia o le tatalo atu ai i uso ma tuafafine, ia o fanau foi, ia aemaise o uo ma e masani o aiga, ia o lo o maua mai lenei faasalalauga, ia outou alolofa mai i le faamoemoe o le Ekalesia Iesu le Tupu, fuafuaina i le aso 28 o le aso Faraile lea, ia o le masina o Aokuso i le tausaga lenei 2026. O le a lava se mea e tauaao i ai, ia o le a talia ma le agaga faafetai, ia ia i ai foi le agalelei ma faamanuiaga a le Atua. Faafetai ma ia manuia. Soifua. O au o Falevaau Faleaupu, ia, ua ou toe foi mai le nuu ma le ekalesia e faaauau galuega a matua aua le tautuaina o le ekalesia. Ia, mo le faamoemoe, ia ua aao vaivai le ekalesia ona o galuega fia fai a le malumalu. Ia, e tatalo atu ai i tuafafine ma uso ma tauaiga uma, ia alolofa mai ma agalelei mai e faamanuia le Alii i lau foai. Ia, viia le Alii, soifua. Talofa, talofa lava o aiga uma i so o se itu o fia o lenei kelope. Ia, ia outou silasila mai o maua nei, ia o lo o matou tapuai ma tatalo i le Ekalesia i Siufaga Falelatai Iesu le Tupu. Ia o lo o faaauau pea galuega a nai matua ua lagomau mai tiasa. Ia e talosaga ai outou alofagia. Sa i ai ni outou alofa alolofa mai i le matou faatalaula, ia maua se fesoasoani, ia ona o le falesa e toe fia faia ua aafia ma ua faaletonu, ia ona o nisi o faafitauli faale-soifuaga nei. Ia outou alofagia ma ia outou talia mai le matou aioiga. Ia mo le silafia o au nei, o Siaifoi Kelekolio Kelekolio ma Eseta, sa galulue i le galuega ua malolo mai le 2014, ia lea ua tau toe amata le tautua i le matou Matagaluega nei ma le Ekalesia. Ia manuia lava outou ma lo outou agalelei, viia le Atua, faamanuia le Atua, soifua. Manuia, sili le manuia o le na te foai i lo le na te talia. Faamanuia tele le Atua ia te outou i lo outou agalelei ma lo outou alolofa mai ia i matou nei o Siufaga i Falelatai ma le faaaloalo tele o Eseta Kelekolio Williams. O le a taoto ia faamanu i le sa o outou paia, o outou mamalu. So o se mea o lo o outou afifio ai tuliga o le lalolagi. Ia, o lenei taimi ua avea lo matou leo faatauvaa, molimoli atu ai le agaga o le faamoemoe ma se agaga fesoasoani, ia aua le malumalu tapuai o le tatou Ekalesia Iesu le Tupu, Siufaga Falelatai. O le tagata lea e tautala o Leala Tanimoa Mapu Smith. Ioe. Mai Siufaga Falelatai lava. Matou tatalo atu i lo outou paia ma lo outou mamalu ua uma e masani o aiga uma. aemaise o fanau ma fanau i outou manatua. O le malumalu ia sa faafai le uma ai o le tatou aiga. Ia outou manatua e le fea lava le ekalesia o e lotu ai, sue mai pea lou faamalama ma e silasila mai ia Iesu le Tupu, mafua ai ona maua le soifua ma lo tatou ola. Ia faamanuia le Atua i sa outou foai, pe laitiiti, pe tele, pe le lava foi, faalava e le Atua faamanuiaga mo outou. Ia agalelei le Atua i le mea o lo o outou aumau ai, maua foi se soifua manuia ia atonu o nei ma le faletua ma le Taitaifono ma le Ekalesia, ia matou ola i le alofa ma le agalelei o le Atua. Soifua ma ia manuia. Ou te manatu o le a fai le leo faatauvaa e fai ma sui o si o matou tinā lea ma matou o le fanau. Matou te avatu ai se leo malu tusa ai ma le faamoemoe o le Ekalesia nei o Iesu le Tupu e pele i le agaga. O matafale a si o matou tinā e tauala atu si o matou tama o Falavaau Semi ua faiilagi le folauga ma si o matou tinā lea o Vainiua. E lua matafale tautua i le Ekalesia. O le afioga ia Falavaau Sio po o Fasavalu Sio ma si ona toalua o Peone ma le la fanau. Faatasi ma au lenei e tautala o Falavaau Kominiko ma si ou toalua o Fepuali ma le ma fanau. Tuafafine ia Makelika ma Tino ma si ala fanau. Tuafafine ia Tina ma si ana fanau o lo o tautua nei i le Ekalesia lenei. O le tagi a le pumate ma le tatalo tuutuu laau faamanuiki o matou aiga uma lava Samoa i atunuu mamao faapea i nei. O le a lava sa outou foai, fai mai upu o le tusi, e sili lava le manuia le foai, le manuia o lo le na te foai, i lo le na te talia. Matou te talia ma le agaga loto maualalo ma le fiafia sa outou foai e tauala mai aua le atinaeina o si a matou Ekalesia vaivai. O le leo lea ma le agaga e tumu i le faaaloalo. Faafetai ma ia manuia. Soifua. Ia faafetai lava lenei taeao i le alofa o le Atua, faataunuuina le faamoemoe i le Ekalesia. Ia o matou aiga lenei, o au le tina o Roseta Faalavaau i Taifafo Smith. Ia o le faletua ia Fagalima Mataura Faalavaau Mataura. Ia ma si au fanau lea i tua. Ia matou faatagisia atu i nai fanau, ia aemaise foi o matou aiga so o se itu o lenei lalolagi o lo o faafofoga mai, ua manaomia a latou fesoasoani. Ua faaletonu la matou malumalu tapuai, lea ua outou taga'i mai, manaomia le fesoasoani. Ia alolofa mai, alolofa mai ia matou lea. O le a se mea tou te maua, ia faafetai i le foai. A ia faamanuia lava le Atua ia te outou uma e alolofa ma agalelei mai i lenei aiga ma lenei Ekalesia. Ia manuia le aso. Fa soifua. Ia, faafetai ua maua lenei avanoa e faailoa atu ai foi le agaga o le aua se faamoemoe o le paia o le Ekalesia nei o Iesu Tupu, Siufaga i Falelatai. Ia, tatalo atu ma le agaga faaaloalo i nai ou aiga uma lava o tupuga mai ia Iulia ma Fuga, matua ia o nai o matou matua. Ia, o Fetinai ma Faletaua, ia, o matua ia o si o matou tina. Ia, o latou uma latou te silafia ia au nei ma le fanau nei, ia ua outou silasila mai, na o tamaiti e le i i ai tina o tamaiti. O le mea la lea e manaomia ia te outou o tina o tamaiti nei, ia, alolofa mai. O le a le mea tou te maua, ia, o lou tigaina e tausi toatasi tamaiti ae le i ai se mea e fesoasoani mai i tamaiti. O le mea la lea e valaau atu i si o tatou aiga atoa o lo o salalau i Amerika, ia Ausetalia, Niu Sila, Tutuila, ia, ua manaomia lo outou fesoasoani mo le taumafaiga o le galuega a le Atua. Ia, e mu lava lo outou taulaga pe a fai ma lo outou faatuatua. Ia, manuia le faamoemoe o lenei Ekalesia Siufaga o Iesu Tupu. Ia, faafetai. Faatalofa atu i lo outou paia i le suafa manumalo o le tatou Alii o Iesu Keriso. Talofa lava. O le matafale lenei a Taefu Faalavaau Lafaele ma le tina ia Faaolo Teofilo. Ia ua faatagisia la outou fesoasoani e ala i le faamoemoe o si o matou nei Ekalesia. faaleleiga o le malumalu tapuai o le Atua. Tatalo atu ai ma valaau atu i ni aiga, uo ma e masani i atunuu mamao aemaise o Samoa nei, manaomia lava la outou fesoasoani e ala i le faatinoina o le matou galuega. O le a lava le foai o le a outou aao i ai, faamauina i le silafaga a le Atua lo outou foai ma le agalelei. Faafetai tele. Soifua. Ia o le matafale lea Tagaloa, Tuivaiti, Taefu, Loula ma Vea. Ia matou te faatagisia lava lo outou alofa, ia outou alofagia la matou faatagi atu. O le a se mea tou te aao i ai, o ou aiga uma i Savaii, Samoa nei, e le gata i lea o atunuu e mamao, ia outou alolofa mai, lafo mai sina seleni aua lo matou faamoemoe, taumafaiga o le matou galuega o le malumalu tapuai i le Alii, ia atonu e maua atu ai foi so outou manuia, e sili lava le manuia o le na te foai nai lo le na te talia. Ia manuia tele lavasiga o lenei aso. Soifua. Ia, o le matafale lenei a Faalavaau Peregato ma le tina ia Taofi, faapea foi si o matou tina matua tapuai mai i maota ia Sesa Faalavaau Misi, ia ma lenei aiga. E manatu o le a le amua le taele o lo outou sa i so matou leo i lenei vaega o le aso. A o le auga ma le faamoemoe, ia, ona o le fia tautua lava i le galuega a le Atua. O lenei taeao, ia, matou tatalo i le agaga e tumu i le faaaloalo ma le loto maualalo. Paia o nai ou aiga, ia, ma aiga o so matou aiga, ia, ua matou faatagisia la outou fesoasoani e ala i le saufoai, ia, aua le faamoemoe o lenei Ekalesia, ia, e ala i lana tausala online, ia, pei ona i ai i luga o upega tafailagi. Matou faapea lea, ia, paia e o nai ou uso, Faalavaau Misi, ia, o Faalavaau Kelesia Tafaese, ia, o nai ou aiga i Tutuila, o Amerika, ia, ma Ausetalia, faapea foi Niu Sila, ia, o lea ua outou silasila mai, tapena le faamoemoe o lenei Ekalesia, Ekalesia Katoliko Iesu le Tupu i Siufaga, ia, aua le faaleleia o le malumalu tapuai o le Atua. Ia, o le matou tatalo, ia, o le a se seleni e te foaina aua le faamoemoe o le tatou aiga, aua le faamoemoe o le Ekalesia, matou te talia ma le agaga e tumu i le faaaloalo. Ia, faamanuia le Atua i lau foai, ia alofagia tiute ma faiva, ia, ia faamanuia le Atua i lo outou paia. O le matou talosaga lea ma le tatalo e tumu i le agaga faaaloalo, ia manuia tele lau faasoa, ia e ala i le fesoasoani mai o le Agaga Paia o le Alii. Ia soifua ma ia manuia. Ia o Taefu Fiau'u nei, avatu le talosaga ma le agaga maualalo i tuafafine ma uso ma e tau ia Taefu Fiau'u o lo o tu ma salalau i le keleope lenei lalolagi atoa ai ma Samoa, ia na e tou te silafia tauasaina ma le faigata o lenei Ekalesia i tatou tuaa ua mavae. Sa tauasa ma tausaili se mea e galulue ai, ia outou alolofa mai. Alolofa mai, fesoasoani mai i le matou galuega o Iesu le Tupu, lea e taumafai ai lenei Ekalesia. Ia matou te tatalo lava ma matou soso atu ma le agaga vaivai, o le a le mea o le a outou foai, matou te talia lava ma le agaga fiafia. Ia, soifua ma ia manuia. Ia, faafeiloai atu i le paia o le tatou aiga i atunuu mamao, ia faapea foi Samoa nei. Ia, o le matafale lenei a Taefu Konelio ma Matalega ma le fanau. Ia, matou te faatalosagaina la outou fesoasoani, ia, e ala foi i le fausiaina o le tatou malumalu Katoliko Iesu Tupu i Siufaga. Ia, o le a se seleni e te foai e tou foai ia matou, ia, matou te talia lava ma le agaga faafetai. Ia faamanuia le Atua ia te outou ma fanau, ia a o outou aumau i atunuu mamao. Manuia. Talofa lava, malo le soifua. Ia, o au nei o Atonio, le atalii o Taefu Siaso ma le tina matua ia Sivale po o Pepe Siaso Atonio. Ia, talosaga atu i lo outou paia ma lo outou mamalu, ua manaomia lava le outou fesoasoani i le matou falesa nei po o le malumalu nei o Iesu le Tupu i Siufaga i Falelatai. O le a lava se mea tou te foai ai e ala mai i lenei talanoaga, ia faatutumu e le Atua, faamanuia le Atua i lo outou foai. Ia, gata ai i i se faamatalaga ma le agaga e tumu i le faaaloalo. Faafetai. Ia, o le matafale lenei a Faavaau Tafaiula, ia, Faavaau Iosefa. Ia, atonu o faafogafoga po o silasila mai ia aiga ma uo o lenei aiga, ia talosaga atu ma le agaga vai, ma le agaga maualalo, aua lava le atinaeina o le malumalu o le Atua, sailiga o le seleni a lenei Ekalesia. O le a lava se mea o le a outou foai mo i matou, talia ma le agaga faafetai. Ia faamanuia le Atua i mea o le a outou foaia mo i matou. Ma le agaga faaaloalo, ia faafetai. Ia, faatalofa atu i le faafogafoga mai a nai ou aiga i atunuu e mamao, aemaise o Samoa nei, ia, aemaise o si ou toalua o lo o mavalavala i atunuu mamao. Ia, o au lenei o Taefu Lagaaia Pinoka Silao. Lea ua o lou matafale lenei, ia, sau i lalo o le faamalu o matafale a nai ou matua ua mavae lo latou soifua, ia Taefutui ma le tina ia Liga, ia o lea ua ou tulai mai i le taimi nei e tauaveina foi lau matafale i totonu o le Ekalesia. Ia, e valaau atu, e moomia lau fesoasoani i le faamoemoe o si o tatou Ekalesia nei, Iesu le Tupu le Ekalesia Katoliko Siufaga, e matou te tatalo atu i nai ou aiga, moomia sau fesoasoani. O le a se seleni o le a e maau ai e foai mai aua le toe fia faaleleia o le malumalu tapuai, matou ma ou talia ma le fiafia lou aao foai nai ou aiga uma lava i atunuu e mamao aemaise o Samoa nei. O le tatalo, faamanuia le Atua i lau foai la e maia aua lau Ekalesia. Ma le agaga faaaloalo, faafetai. Ia, faafetai i lenei taeao i le alofa ma le agalelei o le Alii. Feoai ma le manuia ma le fiafia, faafoi pea le viiga i le Tapaau i le lagi. Ia, o lenei taeao, ia o au nei tou te tilotilo mai o aiga i fafo, Ausetalia, Niu Sila, Amerika, Safotu, Lafai, Saleaula, Savaii, o Siavii lenei. Saofai atu ia ma le uso lea o lou toalua, o Hunk Special. O le igoa palagi lena o le matua o Angus Special. Ia, ou te faamalulu atu, faamalie atu ia te outou, nai ou uso, nai ou tuafafine i atunuu mamao, alofagia mai la tatalo atu ma la talosaga atu. O le tausala online a le matou Ekalesia Iesu le Tupu, aua le faaleleia o mea o le matou malumalu ua faaletonu. O le a lava se tou foai la aao i ai, pe $1 pe $2, faafetai, faafetai i le tou agalelei ma le tou agaalofa. Ia o lau tala lea ma le agaga faaaloalo i lenei vaega o le afiafi, ia manuia tele a outou galuega i atunuu mamao o lo o outou aomao ai. Ia soifua ma ia manuia. O Siavii lea tautala atu. O le matafale lenei a le tama ia Faalava Liki, o lo o faapea ona tautua pea i totonu o le Ekalesia Iesu le Tupu i Siufaga nei. Ia, valaau atu i aiga uma lava, uso ma tuafafine, matuagane ma ni paolo e malu ai tatou aiga. Ia, manaomia lava la outou fesoasoani e ala i le taumafaiga foi o le galuega a le Ekalesia e ala i le toe faaleleiina o lona malumalu tapuai. Ia faamanuia le Atua i lau foai, ona o le suafa o Iesu. Amene. Matafale nei a Misa Lio ia ma Nike ia ma le fanau. Ia matou te faatalosaga le paia o le tatou aiga i atunuu mamao. Ia, le a se seleni e tou te aao ai, ia, aua foi le toe faaleleiina o le malumalu o le Ekalesia Katoliko Iesu Tupu i Siufaga. Ia, matou te faatalosagaina lo outou aao mafola, ia, aua le faamoemoe a le Ekalesia. Ia, faamanuia le Atua ia te outou i mea o outou aumau ai, ia, ma le agaga e tumu i le faaaloalo. Ia, le suafa manumalo o lo tatou Alii o Iesu Keriso, e ofo alofa ma faatalofa ai i lenei taeao. A o faafofoga mai ma silasila mai foi ia le tatou paia o tatou aiga e fia, ia, e le gata i Samoa o so o se tafa o lenei lalolagi. Ia, ua outou silafia le faamoemoe o lenei Ekalesia, ia, ua matou valaau lava ma le loto maualalo aemaise o le agaga e tumu i le faaaloalo, ia, moomia la outou fesoasoani e ala i le faamoemoe o le Ekalesia ma le galuega e tau atiae. Ia, o le a lava e tou te foai, e matou te talia ma le loto fiafia ma le faafetai, ae faafoi ai le viiga i le Atua. O le upu a le Tusi, e sili le manuia o le foai, ia nai lo le na te talia. Faamanuia tele le Atua ia i tiute ma galuega o feagai ma outou uma lava, ia aemaise foi o le aumau ai ia i so o se nofoaga, aemaise o atunuu, ia saga faamanuia le Atua ia te outou uma lava. Faafetai, ia soifua ma ia manuia.